Neb mas ib hwj 20. Huaj yau. Tsiaj nyuj cab tsis tsuag los. Zaub nruab mas yog kuv yog tus muab. Txiv tus nyob zoo kuj tsis muab, tus tod mas nroo aiv tsis tau tes muab, muab tus tod. Neb muab tus no cab mus na, yog yuav tso tiag na. Muab koj tus cab koj tsum mus tso tus tod. Neb tsum pom nqa loo, chob loo na. Ua cas ua hais haum tag tag li. Nqa loo ntag. Ua tsis nqa thiab. Teb npawg, ua yau, ua yau, ua yau, xyov yog li cas li. Ua yau, muab kom tau. Ua yau. Tshuav ib teg kiag xwb. Xyov ua cas li os. Pab zoo muab, neb txhob ntaus lawm. Txhob ntaus kaum daim ces ntshai ntaus.